Halo Google, ajarin saya bikin suara kayak kamu dong. Tentu saja, tonton video ini sampai habis dan jangan di-skip, karena saya akan mengajari kamu cara membuat suara seperti ini. Di sini, saya akan membagikan dua cara. Cara pertama menggunakan website, dan cara kedua menggunakan CapCut. Mari kita beralih ke cara yang pertama dulu. Pertama, buka browser kalian. Di sini saya menggunakan Google Chrome. Lalu pergi ke website soundoftext.com. Setelah itu, setelan voice ini kita ubah ke Indonesian. Lalu box ini, kita ketikkan teks yang mau kita buat suaranya. Contohnya seperti ini. Jika sudah, klik submit. Scroll ke bawah, dan filenya akan siap di-download. Klik download. Selesai. Sekarang, kita akan beralih ke aplikasi CapCut. Buat teks contohnya seperti ini. Pilih tab Text to Speech. Lalu pilih suara wanita. Klik Start Reading. Dan selesai. Halo teman-teman, ada yang bisa saya bantu? Subscribe dan share ke teman kalian ya.